Oh yes, Jesus. Oh Father. Oh, thank you. Yes, yes, Lord. Oh yes. Oh yes. Oh God. Kuba sifuna uhlangana nawe. Impilo yethu Nkosi ayiphelelanga ungekho ebomini bethu. Ingawo Nkosi sidele ibhedi zikhona sasidela. Sadela izindlu zikhona sasidela. Oh yes. Sadela yonke into sadela. Sabeka phansi konke ngoba umphefumulo wethu unqaniwe. Oh Nkosi. Unqanela uThixo ophilayo. Siyathandaza ekuseni Nkosi ukuthi uphakame njengoThixo. Ukwenzele bonke abantu behle uphakame wena. Oh Nkosi. Ayaphakama amagama abantu. Oh. Madoda. Nakule mihla kuphila kuyo kuphakama amagama abantu liyalambathi igama likaYesu. Ola ekuseni Nkosi liyathandaza brother stop ukuthi igama likaYesu liphakanyiswe. Nkosi. Yithi kanjalo uMoses wayiphakamisa inyoka enhlango. Melwe uphakanyiswe, umelwe ekuseni umelwe. Awu bawo. Siyakuzukisa. Siyalidumisa igama lakho. Wahlukile. Phakathi kwaThixo abakhonzwa ngabantu. Sikubona wahlukile. Wahlukile. Nkosi. Wahlukile. Oh Jesus. Ingabe kuseni siphakamisa igama lakho. Sisithi bayathe kwanyama yesibako sakwaJuda. Bayathe mafuka kathiki. Bayathe sifukile. Awu madoda bayathe. Bayathe. Baptize me back. Hallelujah. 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 Bayate. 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 Angwane. Siyakhandela. Angwane. Angwane ababalo. Siyakhandela. Bana bazituku. Siyakhandela. Bogota namakaise. Siyakhandela. Wena wawukhona. Umhlaba ungekabikho. Zonke izinto zabakhona.
Jesus. Ayman. Andibulisi na mfundisi hapa. Andibulisi na dawa. Kama niyabilisha. Yakama. Alipalamayo. Ikamana Yesu. Iparadisi. Oh Jesus. Oh my daughter. Bafisa bangixoleleni ngesikhundla senu. Akwazi nokucacisa xa senilapha akwazi. Ngixolele anabasangqini. Selimkile ixesha ngoku. Kodwa size kulowa yakho. Izinto zingabikho. Wayekho. Emathukuthukwini omhlaba. Zonke izinto Sabakomaye, Anamatwata, Kubani Lona, Aditataye, Papa Stopomaka, Maguesu, Almatot, Maguesu, Alpalati, Maguesu, Akulai, Maguesu, Asibisayo. Naku Yesu, osangulayo, nandidota, ekalemeyo, namekosote. Moinwele. Sho, kumekhaya. Aliphakanyisiwe. Nasebusuku bafundisi bami. Iphakamile. Iphakame. Ngaphansi kwamagama